Cyn eich sesiwn hyfforddi, neilltuwch amser i baratoi'r manicinau a gosod yr eitemau allan yn barod. Dylai 30 munud fod yn ddigon o amser i baratoi ar gyfer grŵp o 30. Gallwch gael y mynychwyr i roi awyr yn ei manicinau eu hunan, ond bydd angen neilltuo mwy o amser yn y wers iddynt wneud hyn. I chwyddo'r manicin, dechreuwch drwy ei agor a dod o hyd i'r tiwb chwyddo sydd wedi ei osod ar waelod y manicin. Mae 2 big blaen i'r tiwb. Bydd gofyn i chi osod y pig byr yn yr un hir a sicrhau ei bod yn gadarn yn ei lle. Mae 2 ffordd o roi awyr yn y manicinau. Gallwch ddefnyddio'r bag chwyddo coch neu'r pwmp llaw. Os byddwch yn chwyddo'r manicinau eich hunan cyn y sesiwn, efallai y byddai defnyddio'r pwmp llaw ychydig yn gynt. Rhowch y pwmp llaw at ei gilydd drwy gysylltu'r bibell i'r pwmp, yna gosod y pig blaen ymhen y bibell. Yna, cysylltwch y pwmp i diwb chwistrellu awyr y manicin a phwmpio awyr nes bod y manicin wedi chwyddo i'w lawn faint. Ceisiwch beidio gor-chwyddo'r manicin. Os yw'n teimlo'n or-gadarn, efallai y byddwch am adael peth o'r awyr yn rhif. Gall gormod o awyr atal y cliciwr rhag clicio wrth wneud y cywysgiadau ar y frest. Gallwch hefyd chwyddo'r manicin gan ddefnyddio'r bag chwyddo coch. Cysylltwch y bag yn gadarn gyda thiwb chwyddo'r manicin, yna rolio'r bag i lawr o'r top mwyn dal yr awyr a fydd yn chwyddo eich manicin. Pan fo'r manicin wedi ei chwyddo'n llawn, dadgysylltwch y tiwb chwistrellu awyr a gosodwch y cap llwch yn ei le. Mae yna adran hefyd o'r fideo hyfforddi CPR sef Paratoi'r manicin sy'n dangos sut i roi awyr yn y manicin. Efallai y byddech am wylio hwn os oes angen mwy o arweiniad arnoch. Unwaith i'r manicinau i gyd gael eu llenwi, gosodwch nhw o amgylch yr ystafell fel bod digon o le i bob hyfforddau benlinio ar lawr gyda'r manicinau o'i blaenau. Rhowch fat penlinio wrth bob manicin yn ogystal â 2 sychwr glanhau. 1 i lanhau wyneb y manicin cyn y sesiwn ac 1 wedi'r sesiwn. Gallwch ofyn i'r mynychwyr lanhau'r manicinau eu hunan gan y bydd hyn yn rhoi peth sicrwydd iddynt fod y manicinau yn lan. Cyn i'r dosbarth gyrraedd, wnewch yn siŵr fod y fideo hyfforddi CPR wedi ei osod yn barod i fynd ar y sgrin a bod y sain yn gweithio'n iawn ac yn ddigon uchel i bawb ei glywed. Rydych bellach yn barod i ddechrau eich sesiwn hyfforddi CPR.